Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding kapagnasan, ay, intention da pu ding makatuki. Pasalamat dari Vice Mayor Ruding Gonzales and family, Belina Katikbak, Lamberto Mariano, birthday dari Carl Daris Trinidad, Francisco Capati, special intention dari Francesca Nicole Lugto for board exam. Soul, para karing graduada ri Bernabe Trinidad, Herminio Domingo. Ing Ginu linub ya king banal a siudad, ding anak a Hebreo karelang pisyag, pangasubli ning bie, kabang ya siwas da la, saka ding olibo, masikan kulisak na. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ding tau dimdam da ing Ginu daratang ya, daratang dumalo king Jerusalem. Sinalubung da keya, kabang ya siwas da la, sanga ning olibo, masikan kulisak na. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ing Ginu linub ya king banal a siudad, ing anak a Hebreo karelang pisyag, pangasubli ning bie, kabang ya siwas da la, sanga ning olibo, masikan kulisak na. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ding tau dimdam da ing Ginu daratang ya, daratang dumalo king Jerusalem. Sinalubung da keya, kabang ya siwas da la, sanga ning olibo, masikan kulisak na. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ing Ginu linub ya king banal a siudad, ding anak a Hebreo karelang pisyag, pangasubli ning bie, kabang ya siwas da la, sanga ning olibo, masikan kulisak na. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ding tau dimdam da ing Ginu daratang ya, daratang dumalo king Jerusalem. Sinalubung la keya, kabang ya siwas da la, sanga ning olibo, masikan kulisak na. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, tinubud me ing kekang Anak ban mibait king metung a babai, at mate king metung a krus, at king kapamilatan ning kayang kapamintuan, ing pamikawani mapawi para karing sablang tau. Patnubayan mu la ring kaisipan mi king kayang katutuan, at pasiknangan mu ring bie mi kapamilatan ning alimbawa ning kayang kamatayan. Ban mie kaming kayagum mu king kayarian ning kekang pangaku. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibabayatnan. Dirinan na kung sikanan balang abak, ban pakiramdaman itang ituru na kanaku. Dirinan na kung pamanalastas ning Ginu at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku. Inyang sepulyut do ring balbas ku at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang. Uling ing Ginung Dios, ya ing kanaku babie kasopan. Siniknangan ku ing lub ku ban apibata ku la. Balu ku king e ku milako dangalan. Amanu ning Ginu. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Ding sablang manakit kaku, kalyan da ku. Pipiling da la ring buntuk da at pituya-tuya ra ku. Ngarang sasabi, ing Ginu yang kekang penaligan, bakit ngeni e na ka papansinan? Nung kaluguran na ka pin, bakit e na ka sagipan? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Padurutnan da ku ding asu, kukubkuban da ku ding marok a tau. Gamat ku bisbus da la pati na ding bitis ku. Kanakung butul, kaku lang abilang. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Karelang pirakayan susulud kung imalan, at kakung tibabal karela yang pisugalan. E ka sana lalaut kanaku, O Ginu. Datang na ka, O Talapagligtas ku. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Isalita king lagyu mu karing kakung kapatad, at ika ing kanakung purian king karelang kapulungan. Ikong makitakut king Ginu, purian ye. Ikong sablang lahi nang Jacob, parangalan ye. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? pamabasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Bagayan yu ing pamaisip nang Kristo. Bista mat atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau at kinua ne aske ning metung a alipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman pepaigit neng e mu nanu, at dininan neng lagyung mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ding karin king banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Amanu ning Ginu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. I Jesus bista man Dios ya, pekababa sarili na, meging mistula yang alipan, kadiosan keyang libasan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Taung tutu yang meakit, king tau ya mekiwangis. At siklaud la harapan na, ihayag da king harapan i Jesucristo, Ginu ya, Ginu ya, king ikaligaya ning Ibpa, ning Dios Ibpa. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamailasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Mateo. Kanita ing metung karing 12, itang milagwan Judas Iscariote, mekikit ya karing pamuntuk ding saserdote, nganang kinutang karela, Nanu pung ibie yu kanaku, nung saupan da kayung makarakap kang Jesus? Beyaranan deng 30 kwaltang pilak. Manibat na kanita, menintun neng pamikatagun i Judas, ban aintriga ne karing pamuntuk ding saserdote. King mumuna nang aldo ning piesta ning tinape alang lebadura, linapit la ring alagad nang Jesus keya, at ngarang mengutang, Nukarin mu buri mung ipara kekami ing apunan ning Paskua? Nganang mekibat karela, Puntalan ye itang metung a tau king siudad at sabian yu kaya, Ing Maestro sasabian na, ing makatakda kung oras miras na. Buri kung pagmasusian ing Paskua king bale mu kambe ra ding alagad ku. Depatan ding alagad ing penabilin nang Jesus karela, at sidya ra ing apunan para king Paskua. Inyang mabengi na, linukluk yang mengan i Jesus, kasulu no ring 12. Kabang mamapun la, sinabi nang Jesus, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing metung kekayu, pagtaksilan na ku. Mebalisa la lub ding alagad kaniting sinabi nang Jesus, ing metung at metung karela, kitang na, Aku ita, Ginu? Mekibat ye i Jesus, Ing mitiltil king tinape na king mangkuk kambe ku, ita ya ing magtaksil kanaku. Arapan ning Anak ning Tau ing kayang kamatayan, antimo ing inula ra ding kasulatan. Dapot makalunus ne itang taung maging kasangkapan ning pamagtaksil king Anak ning Tau. Mayap pa para kaya ing e ne mibait. Kanita i Judas, ing magtaksil keya, migsalita ya. Aku galang ing amanuan mu, Maestro? Mekibat ye i Jesus, Ika mismu ing sinabi. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape, binendisyunan ne, pemirasu ne ing tinape, at binye ne karing keyang alagad, nganang sinabi, Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binye ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum kayu kaniti, ikayu ngan. Uling iti ing daya a maging tanda ning tipan ning Dios, ing daya kung misalwak, ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian ning Ibpa ku. Selisi reng kinta ing metung a dalit. Kaybat, linwal lang papunta king bunduk ding Olibo, kanita ngana nang Jesus karela, King kabud benging iti, ikayu ngan painggulutan yu ku. Antimo ing sasabian na ning kasulatan, ing Dios sasabian na, paten king pastul at ding tupa mikalat-kalat la. Dapot kaybat kung sinubling mebie, muna ku kekayu karin Galilea. Migsalita ya i Pedro at ngana kang Jesus, Agyang dakuan da ka ring sabla, kapilan man aku, e ra ka lakuan. Sinabi nang Jesus keya, O ining tandanan mu, bayu ya tulauk ing tatso kaniting kabengian, mekatatlu mu na ku ikwang apayalyan. Tinutul ya i Pedro, ngana, Agyang misan da ku paten kayabe mu, kapilan man e ra ka ailingad. At makanyan mu naman ing sinabi ra ding sablang alagad. Kaybat na nita, tiki na lang Jesus ding keyang alagad king metung a lugal a mayayaus Getsemani. Sinabi na karela, Lukluk ko pa ken saguli, munta ku banda keta ban manalangin. Dapot tiki na la ri Pedro at ding adua nang anak Zebedeo. Megumpisa neng detangan ning maragul a lungkut at pagsalbat. Ngana karela, Tutung mabayat ing panandaman na ning pusu ku. Maibug kung mas pakasalu king lungkut. Manatili kayu ken at makipaglame ko kanaku. Sinulung ya pang bagya, migsakab ya king gabun, at nganang menalangin, Ibpa ku, nung malyari, idayu me kanaku iting kopa. Dapot aliwa ing kaburian ku, nune ing keka yang matupad. Belikan na la ring atlung alagad at disnan na lang matudtud, ngana kang Pedro. E yu talaga abatang makipagpuyat metung mu mang oras kayabe ku? E ko matudtud, manalangin kayu ban e ko manabu king tuksu. Ing espiritu bisa ya, dapot ing laman maina ya. King kaduang ukdu, pasibayu na lang likwan Jesus at saka ya menalangin, ngana, Ibpa ku, nung e ya malyaring mirayu iting kopa, at e ke aldukan, ing kaburian mu ing matupad. Belikan na lang misan pa ring alagad, at disnan na lang matudtud, uling tutu lang mitutundu. Inya pasibayu na lang likwan, at menalangin yang katlung ukdu. Makanyan mu rin ing penalangin na. Kaybat na nita, belikan na la ring alagad at ngana karela, Matudtud ko pa at painawa? Miras na ing oras ban ing Anak ning Tau manabu ya king gamat ding taung makasalanan. Mibangun na kayu, tara na. Lawan yu, oyni na ing taung magtaksil kanaku. E pa man meyaring migsalita i Jesus, i Judas, ing metung karing 12, dinatang ya. Kayabe no ring dakal a taung magdala-dalang pataram at palu-palu. Ibat la karing pamuntuk ding saserdote at karing makatua ning balen. Atin yang binye senyas ing taksil karing kayabe na, ngana, Itang kanakung uman yapin ya, dakpan ye. Tambing yang linapit i Judas kang Jesus at ngana, Mayap a bengi pu, Maestro. At saka ne inuma. Ngana keyang Jesus, Abe, obat atiu ka keti? Linapit la kanita ring tau at dekapan de i Jesus. Telan deng matalik. Begut ne ning metung karing kayabe nang Jesus ing keyang pataram, at tinigpas ne ing alipan ning matas a saserdote. Apingas ne balugbug. Ngana kanitang Jesus king alagad, Isubli me king kaluban na ing kekang pataram. Uling ing gagamit pataram, king pataram la naman mate. E mu wari balu king malyari kung manyawad saup kang Ibpa ku, at ngeni mu rin malyari na kung paralan maygit 12 batalyun a anghel? Dapot makananung matupad ing ula ring kasulatan king makanyan ing sukat marapat? Kanita mu rin sinabi nang Jesus karing kekaldan, Kailangan wari ing datang kayung magdala-dalang pataram at palu-palu bayu ku mung dakpan? Inta metung ku waring tulisan. Tuturu ku balang aldo king templu, at e ku dekap. Dapot iti sukat ngan malyari, ban matupad itang sinulat da ring propeta karing kasulatan. Kanita, likwan de ring sablang alagad na at tinakas la. Dela re ding dinakap kang Jesus king bale nang Caifas, ing matas a saserdote, at tilu makatipun karin ding eskriba at ding makatua ning balen. Makatuki ya i Pedro. Tikyan ne king marayu angga king patio ning bale ning matas a saserdote. Sinalangi ya king patio at mekiluklukan ya karing bante, ba nang akit nung nanu ing tauling malyari. Ding pamuntuk ding saserdote at ing mabilug a Sanhedrin, pilit lang manintun saksing maglaram laban kang Jesus, bareng apapate. Dapot e la manakit metung man, bista man dakal la ring migkusang migpresinta at memigawang suplung laban keya. Katatolyan, atin metung kataung tinalakad at ngana, Ing taung iti sinabi na, Agyu keng lasakan ing templo ning Dios, at kilub da ring atlung aldo italakad keng pasibayu. Tinalakad ya ing matas a saserdote at ngana kang Jesus, Ala kang apakibat kaniting susuplung da laban keka? Dapot e ya bubulad i Jesus. Nganang pasibayung migsalita keya ning matas a saserdote, Yuyutus ku keka, king lagyu ning Dios a mabie, sabian mu kekami nung ika ing Kristo, ing Anak ning Dios. Pekibat nang Jesus keya, Ikayu na mismu ing sinabi. Dapot sasabian ku kekayu ngan, manibat ngeni, akit ye ing Anak ning Tau makalukluk king dane nang wanan ning mayupayang tutu. Datang ya busal ding biga ning banua. Panamdam na kaniti ning matas a saserdote, ginabak ne ing sarili nang imalan at ngana, Kalapastanganan iti king Dios. Ala ta nang kailangan a aliwa pang testigu. Ikayu mismu dimdam yu ing kalapastanganan na keyang sinabi. Nanung pamalak yu? Mekibat la, pigluran de kanita king lupa at penumbuk de. Ding aliwa naman, penampaling de at ngara, Manula ka ngeni king daramdaman mi, Kristo. Sabian mu kekami nung ninu ing tinumbuk keka. Ketang penandit a ita, i Pedro, makalukluk ya lual keti king patio. Lepitan ne ning metung karing babaing ipus ning matas a saserdote, at ngana keya, Ika man, kayabe na kang Jesus a tau Galilea. Dapot lingad nang Pedro iti king arapan ding sabla, nganang mekibat, E ku balu nung nanu ing sasabian mu. Minta ya banda king pasbul ning patio, ikit ne ning metung pang ipus a babai, at ngana karing atyu karin, Ing lalaking ini, kayabe neng Jesus ning Nazaret. Pasibayu, lingad nang Pedro iti, at nganang susumpang mekibat, E ke balu ing taung yan. Kaybat ning ditak a penandit, lepitan de ring lalaking atyu karin i Pedro, at ngara keya, E mu na lilingad, metung ka pin karing kayabe na. Ken mung puntu mu ning pamagsalita mu, mararakap na ka. Kanita i Pedro sinumpa ya, ngana, E ke kilala ing taung yan. Ketang penandit a ita, tinulauk ya ing tatso, at aganaka neng Pedro ing sinabi nang Jesus keya. Bayu ya tulauk ing tatso, mekatutlu mu na kung ikuang alingad. Linwal ya at menangis yang kapait-paitan. Pangayabak a maranun, pipulung da ring pamuntuk da ring saserdote at ding makatua ning balen, nung makananu reng apapate i Jesus. Pepagapus deng tanikala at dela re at inarap kang Pilato, ing gobernador. Inyang ikit nang Judas a migtaksil keya, ing meatulan yang kamatayan i Jesus, sinisya na ing depat na. Sibli na ring 30 kualtang pilak karing pamuntuk ding saserdote at karing makatua ning balen, nganang sinabi, Maragul ku pamagkamali king pamagtaksil ku king taung alang kasalanan. Ngarang mekibat, Nanung pakialam mi kanita? Problema mu nang sarili yan. Inugse na lang Judas ding kualta kilub ning templu at likwan na la. Meko ya at migbikti ya. Dapot pinulut do ring pamuntuk ding saserdote ring kualta at ngara, Abli lang daya reti at labag king batas ing iyabe la karing pondu ning templu. Kaybat dang misangguni tungkul kareti, ginamit da lang pinyali king gabun ning mangawang kuran. Gewa re iting sementeryu para karing dayuan. Ita ing sangkan, inya anggang ngeni, ausan deng gabun ning daya. Metupad kanita ing inula na ning propeta Jeremias. Kinua do ring 30 kualtang pilak, ing alagang tinuring ding Israelita para panyali keya, at ginamit dong pinyali king gabun ning mangawang kuran, antimo ing inutus na kanaku ning Ginu. Inarap de kang Pilato i Jesus, nganang kinutang keya ning gobernador, Ika pin ing ari ding Judio? Nganang mekibat Jesus, Ika na mismu ing sinabi. Dapot ala yang pekibat nanuman tungkul king susuplung da laban keya ring pamuntuk ding saserdote at ding makatua ning balen. Inya nganang Pilato keya, E mu daramdaman ing sablang susuplung da laban keka? Dapot e ya mekibat i Jesus, agyang metung mu mang amanu. Inya pigtakan nang e mu nanu iti ning gobernador. Balang banua, king piesta ning Paskua, ugali ning gobernador ing mibulus metung karing presu a aduan ning balen. Ketang panaun a ita, ating metung a kabalitan a preso a milaguan Barabas. Inyang mitipun la ring kekaldan, kitnan na lang Pilato. Ninu ing buri yung ibulus ku kekayu, i Barabas o i Jesus a ausan dang Kristo? Balu nang masalese king delum de keya i Jesus, pauli na ning pamangandirya. Kabang makalukluk ya pa i Pilato king piyukuman, ing keyang makibale atin yang pepasabi keya. E ka makialam king taung yan a alang kasalanan, uling meligalig kung e mu nanu king kakung paninap na bengi tungkul keya. Ding pamuntuk ding saserdote at ding makatua ning balen, sitsutan da no man ding tau, barang aduan kang Pilato ing ipabulus ne i Barabas at ipapate ne i Jesus. Inyang kitang nang pasibayu karela ning gobernador, Ninu kareting adua ing buri yung ipabulus ku? Ngarang mekibat. I Barabas! Nganang Pilato karela. Nanu naman ing daptan ku kang Jesus a ausan dang Kristo? Ngarang mekibat. Ipaku me king krus! Nganang mengutang Pilato. Nanu wari ing pamikasalang depat na? Dapot, lalu ra pang pekakulisak, ngara. Ipaku ya king krus! Inyang ikit nang Pilato king ala neng akarapat, at pota mikakaguluan pa, pepakua yang danum at inasno ring gamat na arapan ding sablang tau, at ngana. Ala kung pakibatan king kamatayan ning taung ini, ikayung bala kanyan. Ngarang mekibat ding tau. Ing parusa ning Dios dugpa kekami at karing anak mi. Pepabulus ne kanitang Pilato i Barabas, at pepabarug na ne mang latiko i Jesus, at saka ne binye karela, baring ipaku king krus. Linub de ring sundalus nang Pilato i Jesus king palasyu ning gobernador, at ing mabilug a tapuk da ring sundalus, migpadurut la keya. Likas de keya ing mala na, at pepasuluran deng balabal a misnakalutu king kule. Kaybat na nita, ginawa lang korona king suksuk a liniko, at pinutung de keya. At pepatalanan deng metung a timbu king gamat nang wanan. Kaybat, siklo-siklod lang arapan na at pisunu-sunure, ngarang sinabi, Luid ya ing ari da ring Judio. Pigluran de, at kinua re keya ing timbu, at pikpuk de king buntuk na. Inyang tiknangan deng piglibakan, likas de keya ing balabal, at pepasulud dang pasibayu ing imala na, at kaybat, linwal de ban ipaku king krus. Kalual da king siudad, asalubungan ding metung a tau Cirene, ing lagyu na Simon. Pinilit deng mamusan king krus nang Jesus. Karas da king lugal a mayayaus Golgota, lagyung mangabaldugan, lugal na ning bungu. Dininan deng alak a semutanan atdu. Kabud atakman na, e na belaus ininum. Pinaku re king krus, at kaybat, piparti-parti ra ing keyang imalan, king kapamilatan na ning pamigsapalaran da. Kaybat na nita, linukluk la karin at binten de. Mibili lang kasulatan king kabuntukan na, at makanyan ing mababasa, Iti i Jesus, ing Ari da ring Judio. Kaybat, pinaku da la naman karing aduang krus ding aduang tulisan. Mingatba la keya. Ding taung lalabas, pipiling la, at palmuran de i Jesus, ngara, Ika ing bisang lasak king templu, at kilub ding atlung aldo italakad meng pasibayu. Bakit e mu iligtas ngeni ing sarili mu? Kuldas ka ken krus a yan, nung ika pin ing Anak ning Dios. Antimurin, pituya-tuya re ding pamuntuk ding saserdote, ding eskriba, at ding makatua ning balen, sasabian da, Liligtas na la ring aliwang tau, dapot e na aligtas ing keyang sarili. Ya kanu ing ari ding Judio, nung kuldas ya ngeni king krus, maniwala ke keya. Manalig ya king Dios at sasabian na king ya ing Anak ning Dios. Alben tamu nung buri ne ping iligtas ning Dios ngeni. Pati na ring tulisan a kayagnan nang mipaku king krus, mekiabe la king pamaglibak keya. Inyang ugtung aldo na, ing mabilug a labuad meralumdum ya. Inyang mag-alas 3 na, nganang kinulait masikan Jesus, Eli, Eli, lama sabachthani? Ngana wari, Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Dimdam de ring mapilan karing pakatalakad karin, at ngara, Ausan ne ing propeta Elias. Ing metung karela, milayi yang agad-agad, kinangwa yang espongha, sinoso ne king alak a maslam, at inasta ne king metung a timbu, at sibukan neng pepainuman. Dapot ngara ding aliwa, Alben tamu, nung datangan ne pin ning propeta Elias ban neng iligtas. Misan pa, kinulait yang masikan i Jesus, at mepatad ya inawa. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Ketang penandit a ita, ing tabing na ning templu, megabak ya manibat babo angga lalam. Minayun, at mengabangal la ring batung mangaragul, at mengabuklat la ring pantiun. Ding dakal a taung banal a pakakutkut, memanyubli lang mie, memagwal la karing pantiun. At kaybat nang sinubling mebie Jesus, minta la king banal a siudad, at karin dakal la ring menakit karela. Inyang ikit nang minayun ning kapitan ampo ding sundalus a kayabe nang magbante kang Jesus, at ikit ding sablang mangapalyari, mengatakutan la at ngarang sinabi, Tutu pin ing iti Anak ne ning Dios. Atilu naman karin, magmasid makarayung bagya ring dakal a babaing tinuki kang Jesus manibat Galilea, at liningap king miyayaliwang pamangailangan na. Kabilang la kareti di Maria Magdalena, i Mariang ima ra di Santiago at Jose, at ing asawa nang Zebedeo. Inyang mabebengi na, ing metung a makwaltang tau Arimatea, dinatang ya. Ing lagyu na Jose, metung ya namang alagad nang Jesus. Mekikit ya kang Pilato, at pekisabi ne keya ing bangke nang Jesus. Kinua neng Jose ing bangke, at binalut ne king metung a bayung ulas a linen. Binili ne king sarili nang pantiun a kababayuan na pa mung pepalukib king batu. Kaybat na nita, peparagus ne ing maragul a batu bilang pekatakap na ning kutkutan, at saka ne minuli. Melakwan lang makalukluk karin di Maria Magdalena at itang metung pang Maria. Makalukluk la arapan na ning kutkutan. Kabukasan, itang aldo, tinuki king Biyernes, ding pamuntuk ding saserdote ampon ding Pariseo, mekikit la kang Pilato at ngara, Ginung Gobernador, atatandanan mi pu ing sinabi na nitang mapaglinlang a ita kanitang mabie ya. Sinabi na king subli yang mie kaybat da ring atlung aldo. Pakibante ye pung maigpit ing kutkutan na angga king katlung aldo, magkang munta la karin ding keyang alagad at panakawan de ing bangke at kaybat ipamalita ra karing tau ing sinubli yang mebie. Iting tauling pamaglinlang, igtan na pa ing mengapapauna. Sinabi nang Pilato karela, Kuma kayung bante at munta kayu karin. Ipabante ye ing kutkutan king masanting diling paralan, at malyari yung agawa. Meko la, at pekasiguradu re ing kutkutan. Dininan deng tatak ing batu, at likwan da la ring magbante makatanud karin. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak, pasibayu pu kekayu ngan. E ko bisa, ulitan tayang pasibayu. E ko mebiten. Ing instructions pu kekami, patse makanyan, makuyad nang reflections kasi makaba ne ing pamamasa, at ita mismu dapat pigugunaman ta ne. Nya siguru makuyad nang pamigunam ing gawan tamu. So, keta pung nandin, ita memendisyon tang palaspas, a meging tanda ning pamananggap king Apung Ginu. Tanda ning kasabikan ning Jesus, yang maging ari da deting sinalubung kaya. At kekatamu pu yang buri tang ipawagayan. Deng palaspas tamu ngeni, ila reng expression, public expression ning kekatamung pamananggap kang Jesus bilang ari tamu ngan. Na yang kabud makapagprotekta kekatamu laban king kasalanan at kamatayan. Uling ikit ta ne pu katapusan ning istorya niting binasa tamu. Pete re, milibing ya, ne, mipaku king krus, mete, dapot sinubli yang mebie, ne. Ing ausan mu pu king aldo ngeni, o yan Palm Sunday. Uri da rening palmerang kekatamung gagamitan bang express ta ing pamananggap ta king Apung Ginu. Pero ngeni pu second part, aliwa yang palmera ing buri tamung pansinan. At ketang binasa tamu, o ita mu naman pu ing buri nang pansinan tamu. Palm Sunday. Palm, palmeras. Pero palm, palad. Palm Sunday, palmera. Palm Sunday, palad. Uling keng pung kaduang parti, ing gaganakan tamu, detang palad a menasakit, pepasakitan deng Apung Ginu. Detang palad, penampaling deng Apung Ginu, pemugbug deng Apung Ginu. Pemakarine deng Apung Ginu. Pete re ing Apung Ginu. Detang palad da reta, iyang pepasariwa ning kekatamung makabang pamamasa. Pero e tamu buring pansinan retang palad a reta. Ing buri tang pansinan, ing palad ning Apung Ginu. Palm Sunday. Ibig sabihin, i-focus ta ing sarili tamu king palad ning Apung Ginu. A king krus, biklat na la para kekatamu ngan. E mu naman king krus, nane balang aldo ning bie na, kabud megumpisa ing kasuyuan na, makabuklat ing palad na, bang tanggapan ding taung makasalanan. Dinan pag-asa retang miminalub. Ne. Biklat ne ing palad na, bang pakayapan ding sablang masakit. Biklat ne ing palad na, bang kanita magdala yang bie, e kamatayan. Ne. I Father Jerry Orbos pu keng metung nang homilya keng makanyan mu nang okasyon, abanggit ne ing palad. Ing palad tamu, ngana pin naman, pwede yang gamitan both ways. Para makapanasakit, pero baka pwede mu nang manyaup. Ing palad tamu, agamit taya king kayapan, agamit taya naman king karokan. At ketang binasa tamu, retang tau kanita, o reni ginamit ding palad da king marok a paralan, ing pete re, penasakit de ing taung inosente. Dapot ing Ginu tuturu na katamu, ing palad na megamit ya mu para king ganap a kasuyuan at pamagdaun bie. O yan pu ing tuturu ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Ding palad tamu, Sukat e la magamit bang panisakitan ing metung at metung. E tala sana gagamitan ding palad tamu king karokan. Nanu ing tularan tamu ing Apung Ginu, magamit ya mu ini king kayapan, king pamamie king sarili. Anya, pupusan ke mu pu ketang kanta nang Father Hontiveros, ngana, "Buksan ang aming palad. Turuan mo kaming mag-alay." At itangan pu sana, o yan, nung makananu ing Apung Ginu, biklat ne ing palad na, linaun ne ing bie na. Itamu ngan tutuki, maniwala kaya. O yan mu naman sana ing kekatang gawan. Buklat ta ing palad tamu, ing bie tamu, para king metung at metung, at mabias tang magdaun king bie tamu, para king kapakanan ning balang metung. Amen. Talakad tana pu ngeni, at ipasiag ing kekatang kasalpantayanan king Ginu, a yang mumunan diling mamie alimbawa king pamangamit karing kekatang palad, karing kekatang bie. Nga tamung mipasiag king kasalpantayanan tamu, sasalpantaya ku king Dios. Ibat karin mibalik ya naman keti, ban hukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting aldo ning pamailasan ning kekatang Ginu, manalangin tamu para karing anggang malalam a pangaugne king kayang kasakitan, at nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban king lagyu nang Jesus, a siplung da inatulan, parati talang lalawen ding aliwa karing matang mitmung ganaka at kapatawaran, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban king lagyu nang Jesus, a bitbit da't pitunguan nang koronang suksuk, mapupus na sana ing sablang karahasan, pamipasakit at keyalan hustisya, manalangin ta king Ginu. Ginu. Ban king lagyu nang Jesus, a magdusa king krus, ing Santa Iglesia, parati yang atyu karing anggang daralanan nang kasakitan at lungkut ning yat ning tau, manalangin ta king Ginu. Ban king lagyu nang Jesus, a mamate na king krus, ding pakamalan tang meyangu a bie, masaya lang matanggap king ligaya ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban king lagyu nang Jesus, a mirake king kabilugan tang bie, itamu at ding kekatamung komunidad, sumulung la king kasuyuan at alang kaymutan a lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, kang Jesus binie mu kekami ing eganagana. E mu sana tatanggian ding panalangin a yampang mi keka, king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ain ku, O Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. King kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, gawan na ke sanang kalugud-lugud keka ning pamayulasan at kamatayan nang Jesus, a bugtung mung Anak. Magdili-dili ala keng akarapat, dapot akamtan na sana para kekami niting ganap a sakripisyu, ing lugud mu't pakalulu. Iti aduan mi king lagyu na namang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Bista man ala yang kasalanan, inamin na ing kasalanan mi. Bista man malinis ya, tinggap na ing kamatayan, ban ikabus na kami. King kapamilatan ning kayang kamatayan, linupig na ing kamatayan mi. King kapamilatan ning kayang pangasubling mebie, sibli na ing bie mi. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan, nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. A minutus kekami ban pagmasusyan mi iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. At binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu, at pangasubling bebie mu, inagus mu kami. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami. Ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan ming panyatang nang pasibayu. Nya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan ming yayain ing kekang Santa Iglesia, at lawan ming midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Santa Monica, at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispong i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu bang atipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, lalu-lalu na ing talasuyu mung i Among Aquilino at Charlie. At ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus a mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami. Kristo, nune ika bus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. Mikakapatad ta ngan pu, batian ta la king makabuklat a palad ing metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Peace be with you, peace be with you. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing memuklat king palad na king bie na, bang iligtas at ikabus na katamu king kasalanan. Nung tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Pinamana mu. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miubug na. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miubug na. Maligayang Ibpa, alang anggang mabie. e Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at Kristong kekang Anak miyumug ya. O Dios a malugud, mitmu kang pakalulu, parating makasadyang mamatawad kekami, makasalanan kaming inulut ke keka, at ngeni manalig king kekang pakalulu. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at Kristong kekang Anak miyumug ya. Parating lalabag king banal a kasunduan, dapot ni minsan man e mu kami ginutan, keka pang tinubud ing Anak mung bugtung, lalu pang pepakit kekang katapatan. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at Kristong kekang Anak miyumug ya. Ngeni na ing panaun, panaun a karampatan, ban ing balayan mu magbalik ya lub keka, miyubug mibayu kang Kristong Anak mu, king ganap a panaun datang ganap a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at Kristong kekang Anak miyubug na. Salamat, O Ibpa, salamat king lugud mu. Salamat, O Jesus, salamat, O Espiritu. Mitmung kapagnalang kapasalamatan, papasyag mu payanan ing kadiosan. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at Kristong kekang Anak miyubug ya. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus Ikabus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mung mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak milubug ya. O Dios a malugud, mitmu kang pakalulu, parating makasadyang mamatawad kekami, makasalanan kami, ginulut ke keka, at ngeni manalig king kekang pakalulu. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak milubug na. Parating lalabag king banal a kasunduan, dapot ni minsan man e mu kami dilutan, keka pang tinubud ing Anak mung bugtung, lalu pang pepakit kekang katapatan. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak milubug ya. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak milubug ya. Sige pa, no. Sige na. Sige na. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyumug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyumug na. O Dios a malugud, mitmu kang pakalulu, parati makasadyang mamatawad kekami, makasalanan kami, ginulut ke keka, at ngeni manalig king kekang pakalulu. Iti ya ing panaun, iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyumug na. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting pamangan ning Eukaristia, pinawi mu ing kekeng danup, ing kamatayan ning Anak mu, pagkaluban na keng kapanayan at patibayan ing kekaming kasalpantayanan. Mananu na sanang ing pamanyubli nang mebie, dinan na keng kapibabatan, at tairan na keng papunta king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Alang mag-announce. Maka-flash keng screen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. Jesus, mebie ya para kekatamu. Jesus, mete ya para kekatamu. Tara, patnubayan taya kaniting maleldo king dalan nang painturu king krus, ban parati na katang antabayanan king dalan ning kasuyuan at pangatagulaling king Dios at king metung at metung. Ating lubus mayupayang Dios, pagkaluban na ko sanang sikanan at panuanan na kayu, ing Ibpa, ating Anak, ating Banal Espiritu. Amen. Ume na kong miyabe-yabe king dalan nang Jesus a Ginu tamu. Salamat. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan pu. Metung a banal a Manaldo kekayu ngan pu. Sanan meng krus tuki ka kanaku, sanan meng krus maglakad gulun ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Kuaresma, panaun ne ning grasya, Kuaresma nyang ika pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu